Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah ibu-ibu, perkenalkan saya Perawat Ahmad Dani Saputra. Saya didapat tugas dari kampus Tikas Ibrahim ingin melakukan tindakan batu efektif. Apakah ibu-ibu sekalian sudah mengetahui batu efektif itu seperti apa? Belum. Batu efektif itu ialah mengurangi tekanan atau energi saat batuk, dan juga tujuannya agar ada bekas operasi yang sudah dioperasi tidak mengalami nyeri, berkata itu bisa mengurangi nyeri gitu. Dan juga tindakannya juga simpel, cuman menarik napas dan menghembuskannya selama beberapa kali dan menahan saat hembusan yang terakhir. Apa sebelumnya ibu-ibu sudah pernah melakukan tindakan ini? Belum. Baiklah, kalau begitu saya akan mengajarkan kepada ibu-ibu sekalian untuk melakukan tindakan ini. Ikuti saya ibu-ibu. Langkah yang pertama, ibu-ibu tarik nafas, hembuskan lewat mulut, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas lagi, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas lagi, tahan di dada ibu-ibu. 1, 2, hembuskan, tarik nafas lagi, tahan, hembuskan. Boleh dilepas dulu sekali dulu. Baiklah, kita mulai tindakannya satu-satu ya ibu-ibu. Mulai dari ini. Sebelumnya maaf ya bu, boleh dipasang dulu. Tarik nafas dulu, tahan di dada. 1, 2, satu kan bu. Selanjutnya ibu yang sebelahnya boleh. Sini. Baiklah bu, seperti apa yang kita lakukan pada ibu sebelumnya, kita lakukan lagi. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas lagi, hembuskan, tarik nafas, tahan di dada. 1, 2, batukkan bu. Nah, lanjut lagi ke yang sebelahnya, boleh. Baiklah bu, kita lakukan lagi ya bu ya, seperti yang kita lakukan tadi. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, tahan. Batukkan bu. Ya, lanjut lagi ke ibu yang sebelahnya. Baiklah bu, bisa dimulai. Seperti tadi, tarik nafas, hembuskan lewat mulut, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas lagi, hembuskan, tarik nafas, tahan di dada. 1, 2, batuk lah bu. Ya, lanjut ibu sebelahnya. Boleh ambil ibu.
Baiklah ibu-ibu, mungkin hanya itu yang dapat saya lakukan. Apa yang dirasakan dari tindakan yang saya lakukan tadi? Apa ibu-ibu bisa mengatur batuknya? Bisa. Baiklah, apakah ibu-ibu ada yang ingin ditanyakan? Tidak. Baiklah, kalau seandainya ibu-ibu sekalian tidak ada yang ingin ditanyakan, saya selaku Perawat Ahmad Doli Saputra ingin mengakhiri. Baiklah ibu-ibu, tindakan saya mungkin sampai sini. Seandainya ibu-ibu ada yang ingin ditanyakan, apa mau berkonsultasi apa segala macam, tinggal hubungi saya ibu. Ya. Terima kasih ibu. Waalaikumsalam.